Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala wala haula wala quwwata illa billah wa man ittaba'a huda ila yaumil qiyamah amma ba'du fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal huda huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarral umuri muhdatsatuha fa inna kulla muhdatsatin bid'ah wa kulla bid'atin dhalalah wa kulla dhalalatin finnar. Ikhwani rahimani wa rahimakumullah, patut kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana pada malam hari ini kita dipertemukan kembali oleh Allah Subhanahu wa taala setelah kita libur dua kali pertemuan. Kita dipertemukan oleh Allah Subhanahu wa taala di majelis yang mulia ini, yang mudah-mudahan dengan bermajelis taklim ini Allah mudahkan jalan kita menuju surga Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, "Man salaka tariqan yaltamisu fi ilman, sahalallahu lahu bi tariqan ilal jannah." Barang siapa menempuh jalan, di jalan tersebut dia mencari ilmu, Allah mudahkan jalan dia dengan sebab mencari ilmu tersebut jalan menuju surga Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan kehadiran kita kali ini dimasukkan pula oleh Allah Subhanahu wa taala dalam kategori orang-orang yang selalu mensyukuri nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa taala. Di antaranya yaitu nikmat sehat dan waktu luang, sebagaimana yang pernah diisyaratkan oleh sebuah hadis bahwasanya banyak orang yang melupakan nikmat sehat dan waktu luang tersebut, yakni nikmatani mabunun fi ma katsir minan nas asyad wal faragh. Ada dua nikmat yang banyak manusia melupakan dua nikmat tersebut, yakni nikmat sehat dan waktu luang. Dan malam ini kita masuk ngaji wis lewat dua pertemuan. Sekarang bab al-babutsani, bab yang kedua yaitu fil aniyati, yakni membahas tentang bejana-bejana. Dan malam Jumat besok insya Allah juga libur, karena Kamis besok kula jemput anak. Jadi Kamis besok jemput anak, kemungkinannya capek, mergo anak-anak ngajak jalan-jalan juga. Jadi insya Allah kemungkinannya capek, jadi wis tak informasi insya Allah malam Jumat besok libur, karena insya Allah capek, bukan karena sakit insya Allah. Yang kemarin karena beler, Nah kemarin kita membahas tentang air sucinya air bekas minum anak Adam, yakni manusia, dan juga sucinya air bekas minum binatang yang halal dimakan. Jadi binatang yang halal dimakan maka hukumnya suci, bekas air minumnya, yakni bekas air minum kambing, bekas air minum sapi, bekas air minum unta. Dusku kena apa? Jadi bekas air minumnya binatang yang halal dimakan itu sepakat, para ulama itu sepakat bekas air minumnya itu suci. Suci. Jadi bekas air minum sapi sampai bar ngombene sapi itu bekasnya suci, saya kena nggo bersuci. Karena air liur binatang yang halal dimakan tidak najis. Sedangkan air liur dari binatang yang haram dimakan, jumhur ulama dan yang terkuat juga suci. Meskipun ada sebagian ulama yang mengatakan najis. Tapi jumhur ulama mengatakan suci. Karena enggak ada dalil yang menunjukkan secara jelas bahwa itu najis tentang air liur binatang yang haram dimakan. Kecuali air liur dari binatang yakni anjing dan babi. Nah, kecuali anjing dan babi, karena secara zatnya anjing dan babi itu sudah najis. Najisnya babi itu dinas di dalam Al-Quran, sedangkan najisnya anjing itu dinas di dalam hadis tentang idza walagul kalbu itu.
ketika menjilat di bejana. Jadi air liurnya saja najis, apalagi nggih badannya semuanya najis, apalagi kotorannya. Jadi kotoran babi, kotoran napa? Anjing najis nggih. Iku sepakat nggih. Meskipun apa iku nek untuk air liur anjing itu ada yang menyelisih. Siapa yang menyelisih? Imam Malik nih. Imam Malik mengatakan itu disuruh mencuci 7 kali loh Pak. Itu Imam Malik mengatakan ta'abudiyah, yakni bukan dikatakan najis, meskipun wajib untuk dicuci. Ya, wajib dicuci 7 kali nih. Karena mereka sebagian ulama Malikiyah juga mengatakan kenapa tidak dikatakan najis? Seandainya najis cukup dicuci sampai bersih saja. Enggak harus 7 kali. Ini kan harus 7 kali. Harus 7 kali. Bersih enggak bersih harus 7 kali. Karena bukan harus yang penting nek najis kan yang penting dipandang bersih. Ini kan harus 7 kali. Mulanya mereka mengatakan ta'abudiyah, tidak mengatakan najis. Tapi jumhur mengatakan najis. Dan kula mengikuti jumhur nggih. Dadi anjing ku najis, air liur sampai zatnya bahkan sampai kotorannya. Kalau ada yang mengatakan suci itu bulunya kemarin ya. Kemarin tak terangkan bulunya. Bulunya ada yang mengatakan suci. Sinten? Ibnu Taimiyah mengatakan bulunya itu suci. Karena bulu itu tidak termasuk anggota tubuh ketika dipotong itu menjadi bangkai najis. Jadi anggota tubuh binatang ketika dipotong, meskipun anggota tubuh binatang sing halal lah ketika dipotong, kan dia ini anggota tubuhnya menjadi bangkai dan najis. Jadi semua anggota tubuh ketika binatangnya bisa hidup, ketika dipotong kan najis pada ini. Tapi nek bulu enggak ikut najis. Bulu yang copot dari ternak apapun itu utawa binatang buas pun, jadi bulune nek sing lepas atau bulu kucing dan lain sebagainya enggak najis. Jadi bulu itu spesial. Mulanya Ibnu Taimiyah mengatakan bulu anjing tidak najis. Seperti itu. Ibnu Taimiyah ini khusus Ibnu Taimiyah mengatakan bulu anjing tidak najis karena diibaratkan sesuatu yang tumbuh dari benda najis, maka dia tidak najis. Sebagaimana misalnya rumput atau pepohonan yang tumbuh di di misalnya kita misalnya dibuang terus ketumbuhan suket itu tidak najis. Jadi sing sepakat kan wong kan, wong PPC wong itu sepakat hukumnya najis gitu. Tapi kan ada itu Pak, ada atap itu. Sing bulu itu mau. Atabi di situ enggak masuk menurut Ibnu Taimiyah karena itu dikiaskan oleh Ibnu Taimiyah nggih, bukan atabi masuk nggih. Tapi nek jumhur memasukkan itu untuk jumhur nggih. Untuk jumhur nek kula tetap untuk anjing nggih, khusus anjing nek kula lho nggih. Iku mangan kula ngasih contoh Ibnu Taimiyah nggih. Nek kula pribadi untuk anjing najis semuanya. Kula kan maksudnya memberi referensi, banyak referensi sehingga itu orang itu nanti tidak kaget ketika ada orang yang mengatakan bulunya enggak najis, kan sudah tahu kita. Ternyata kaulnya siapa itu dan alasannya apa kan kita tahu seperti itu. Dan sedangkan kotoran itu yang sepakat najis itu kotoran dari binatang binatang anjing dan babi. Semua ulama sepakat najis gitu. Tapi nek kotoran sing binatang sing haram dimakan ada yang mengatakan tidak najis, tapi jumhur mengatakan najis kotorannya. Tapi kotoran sing halal dimakan, malah yang halal dimakan itu ada yang mengatakan suci kotorannya. Yang misalnya teletong wedhus. Mulane kula kemarin kan mengatakan ini boleh jual beli blodong. Wah, itu anak sing akeh sing protes. Gak masuk akal jarene. Akeh sing protes, tapi karena apa? Karena jual beli benda najis itu haram dan bahkan dosanya dosa besar. Dosanya dilaknat. Dan nek sampean yakin letong wedhus najis, sampean enggak boleh jual beli. Karena haram memang. Memang haram jual beli benda najis itu haram. Tapi kalau punya alasan nggih. Bagi yang berkeyakinan bahwa kotoran dari binatang yang halal dimakan itu suci, maka dia boleh jual beli. Ya, seperti itu. Boleh. Karena apa? Alasannya apa? Binatang yang halal dimakan itu kok suci kotorannya. Alasannya Nabi pernah menyuruh minum susu unta sekaligus minum air kencing unta. Kalau itu benda najis gak mungkin disuruh untuk minum oleh Rasulullah SAW. Ya.
Dan yang kedua, Rasulullah mengizinkan sholat di kandang kambing. Dan nggak mungkin kandang kambing itu steril dari air kencing dan kotoran kambing. Dan tidak ada nas yang khusus mengatakan kotoran dari binatang ternak ini najis, nggak ada nas khusus. Padahal para sahabat Nabi dulu bersinggungan dengan binatang-binatang ternak tersebut. Tapi nggak ada nas khusus yang mengatakan itu najis. Sehingga nek kula berpendapat kula mengikuti sing bahwa kotoran ternak kotoran binatang yang halal itu tidak najis. Jadi boleh sampean jual beli blotonge ngono. Tapi nek misalnya apa sapi tenge sampean niku, misalnya ana tukang sedot WC misalnya ya. Tukang sedot WC, misalnya tukang sedot WC gratis. Dia akhirnya nyedot WC murah-mare oleh karena akhirnya dikelompokno digawe pupuk gitu. Terus dijual haram niku. Enggak boleh jual beli benda najis juga boleh. Benda najis juga ada di dalam syariat enggak ono nilai ini. Nah, tapi ketika mau dimanfaatkan boleh diberikan cuma-cuma. Itu benda najis. Tapi kan bisa dienggo pupuk kan sapi neng nggih. Nah, seperti itu. Jadi rincian yang seperti ini harus tahu nggih. Sehingga nek ana wong adol blotong binatang ternak sampean oh berarti orang ini berkeyakinan bahwa itu suci. Atau mereka biasanya apa iku ngakali nih. Iki uga adol blotong, iki opae ngadai jarene ngono. Opae tenagane. Ndone opae tenagane carane kan nek nuku sak piro lak ngono kan nek nuku. Berarti uga opae tenagane berarti jual beli gitu loh. Sak tepak piro, sak piro lak ngono to? Berarti ku jual beli. Nek opae gak ngono, opae sampean ngongkon wong iku lho keruki adai dibayar harian iku opah. Tapi nek sak tepak piro, sak piro iku wis jual beli ku. Nek dekne beri keyakinan bahwa itu najis, haram dia jual beli itu ngono. Aku diprotes banyak orang sebenarnya kemarin itu pas tak live juga kan, banyak orang nggak masalah. Oh, itu apa itu didarane jare apa itu sangat ngawur jare ngawur. Enggak, ini memang pendapat itu banyak sekali dan ada referensi dan ada dalil nggih. Jadi bukan ngawur iki tak live meneh. bukan ngawur. Wong ben kenal bahwa ternyata ada nggih pendapat, bahkan pendapat itu kuat nggih. Nah, terus yang kemudian lagi termasuk Syafi'iyah nggih. Syafi'iyah kan mengatakan semua kotoran kan najis nggih. Sehingga mereka nggak boleh kan jual beli blotong. Tapi Syafi'iyah juga mengatakan darah manusia najis kan? Nggih mboten. Tapi kenapa boleh jual beli darah? Nggih mboten. Iku donor darah iku dijual beli kan iku. Nek iku dihukumi najis, haram iku jual beli. Yo. Piye jajal? Darurat. Darurat lain, tapi iku gak darurat kok, memang jual beli kok. Memang direncana untuk jual beli bukan darurat. Memang dijual belikan gitu loh. Nah, memang. Jadi iku haram jual beli darah nek darah dihukum najis, gitu. Tapi nek kula mengikuti darah meskipun mazhab 4 mengatakan darah najis darah manusia. Nek darah binatang sing sembelihan niku sing didadekno didih ben niku najis memang iku najis. Tapi nek darah manusia kula berpendapat mboten. Mboten mengikuti mazhab 4 kula nek masalah darah manusia. Kula mengatakan darah manusia suci. Berdasarkan apa banyak sekali orang mati syahid iku gak didusi dipendem sak geti-getiye iku nek najis gak boleh, harus dibersihkan. Meskipun gak dimandikan harus dibersihkan, harusnya kan ngono. Tapi ini enggak. Ya, itu menunjukkan bahwa darah manusia itu suci. Mulane jual beli darah itu sah. Mergo nek iku najis jual beli darah itu haram. Gitu. Permasalahan ini banyak sekali iki pembahasan yang kemarin misalnya sing gak budal ndelok YouTube nek pengen roh nek pengen buka kitabe sing dipocokinane nggih. Pembahasan kemarin misalnya nggih. Nek gak ya wis ki mang wis tak ringkesno iki mang ringkesane gamane nggih. Ringkesane sing penting senjenengan paham karepe ngoten nggih. Nggih ringkesane nggih. Saiki al-babu tsani utawi bab kang nomor 2 nggih. Nek melok dolanan ning kono gak apa-apa. Ana kapure, ana mobil-mobilan, ana masak-masakan njero. Santer to Mas. Penak malah. Nggih. Santer. Gak gelem ora apa-apa ora gelem. Al-babu tsani utawi bab kang nomor 2 iku fil aniyati tentang bahas tentang bejana-bejana, yakni wadah-wadah semacam ember, semacam bak seperti itu nggih. Nah, semacam gelas, semacam piring, pokoknya wadah, mangkok dan lain sebagainya. Wa fi lan iku tetep ing dalem iki bab iddatu masaila utawi pira-pira pembahasan. Al-aniyatu utai aniyah, yakni bejana-bejana.
Ya yo aniyah iku al auiyatu tempat-tempat atau wadah-wadah. Allati kang nggih. Yuhfadu kang den letakake fiha ing dalem auiyah wadah-wadah tadi apa alma'u banyu wa ghairu lan liyane banyu. Jadi maksudnya bejana-bejana maksudnya tempat-tempat suatu wadah yang di situ diletakkan air atau yang selainnya. Diletakno sego, jadi piring masuk kategori aniyah. Bejana-bejana. Lepek, mangkok, gelas, bak. Nah, itu semuanya sebenarnya masuk ning nggone bejana-bejana. Sawaun padha uga kanat ana apa bejana mau, auiyah mau, wadah mau. Iku minal hadidi saking wesi. Au min ghairi utawa saliyane wesi. Wesi sik saliyane wesi sik sangka tanah, sangka wesi, sangka apa alumini, nggih. Stainless, sangka bahan-bahan sing mahal misalnya apa batu atau batu permata bisa dibuat kan batu permata dan lain sebagainya, keramik dan lain sebagainya. Wal aslu utawi asale fiha ing dalem masalah bejana-bejana iku alibah ing dalem menggunakan ngoten nggih. Menggunakan bejana-bejana iku alibahatu ibahah boleh. Jadi asale boleh, semua bejana digunakan asale boleh. Boleh memakai bejana apapun. Yaiku hukum asale nggih. Hukum asale penting, mergo nek sampean muni gak oleh nganggo ngene, oh berarti kudu ngekano dalil iku hukum asal. Tunggal emang hukum asal semuanya benda iku suci. Semua ciptaan Allah di muka bumi ini hukum asal suci. Nek ke muni najis harus mendatangkan dalil. Kaya mau ke muni kotoran wedhus najis sampean harus mendatangkan dalil. Kotoran macan najis misalnya harus mendatangkan dalil. Kotoran anjing najis harus mendatangkan dalil. Semuanya itu suci asale. Nah, dan juga semuanya itu hukumnya halal untuk manusia asale. Nek ke muni iki haram harus mendatangkan dalil. Kan ngono. Ya penak, pokoke hukum asal itu dienggo iku wis penak urip. Nek ana wong iki haram iki dalile ndi? Ya karek ngono. Iki najis iki dalile ndi? Ngono. Nah, seperti itu nggih. Mergo hukum asal boleh semuanya. Hukum asal suci, hukum asal boleh, hukum asal untuk manusia nggih. Liqoulihi ta'ala krana dawuh Allah Subhanahu wa taala huwallazi khalaqalakum ma fil ardi jami'a. Nggih. Wa utawi dia Allah iku alladzi dzat khalaqa kang nitahake sinten alladzi lakum kedue sira kabeh ma ing apa wae fil ardi kang tetep ing dalem bumi jami'an hale sekabehane. Allah sing nyiptakno apa wae kabeh ning bumi kanggo sampean kabeh. Ya kan ngono. Jadi intine kabeh suci, kabeh halal, kabeh boleh. Iku hukum asal nggih. Nek sampean muni najis, muni haram harus mendatangkan dalil. Nek gak ono dalile berarti boleh. Enak sampean apa wae anggar gak ono dalile boleh. Mulane ana sing memahami gara-gara iki mangan laron yo oleh mangan ngono. Mergo ndi dalile harame laron ngono engko kan ngono. Apa wae akhire dipangan pokoke. Ana entung dipangan. Mergo dalile iki. Hukum asal halal boleh. Nek muni haram kudu tekano dalil. Lah nek kula kemarin laron apa entung bekecot tak arani haram. Kula mendatangkan dalil nggih. Dalile apa? Bangkai nggih. Hurimat alaikumul maitatu. Ya telah diharamkan atas kalian bangkai. Sedangkan bekecot bangkai, laron bangkai, entun bangkai. Karena apa? Bangkai sing halal hanya ikan dan belalang. Berarti selain itu haram. Ya kan ngono. Ya, mendatangkan dalil kan. Dia muni kabeh kanggo menungso, nek gak ono sing ngaranno berarti halal, boleh. Tak tekakno kuwi mang iku bangkai kan? Bangkai hukumnya haram. Haram kan berarti kan ngono. Penak kan? Nah, penak. Iku dalil iku wisan. Dalil global. Terus anek sing takok akhire, "Mbah, nek gak disembelih kan bangkai bekecot.
Nah nek disembelih berarti gak bangke. Piye Mbah carane nyembelih bekecot jare? Waduh, nek model bekecot semacam binatang-binatang sing gak ono apa darah mengalir semacam urat sing disembelih iku dia tidak disyaratkan untuk disembelih. Memang mati saja bangke, mbok gecek ya bangke, mbok beleh wong ngene bangke. Jadi gak bisa memang bekecot mati bagaimanapun caranya tetap bangke. Sebagaimana belalang mati mbok beleh lah tetap jenenge bangke. Belalang ikan kan ikan lele kadang ono sing cara menyembelih ikan lele kan. Maksudnya cara mematikan secara mudah ikan lele bukan menyembelih sebenarnya. Mergo dia tidak disyaratkan untuk disembelih. Jadi mati saja, lele mati juga bangke ikan namanya. Dan itu halal. Ya. Kan ono teorine kan? Nggih, berarti memang itu bukan tidak disyaratkan untuk disembelih. Jadi takoke kleru, nyembelih carane piye? Ora disyaratkan disembelih ku ya memang mati model piye bangke. Jadi bekecot gak iso mbok halalno gak iso, mergo dhek bangke ngono gitu. Oke, dalile iki asline bener deh kalau memang dia masih meyakini dalil iki dan belum mendapatkan dalil yang tak sampaikan, tetap dia nggak berdosa karena dia sudah memakai dalil wong sing ngalalno lho, gak berdosa mereka. Tapi ketika mendapatkan hujah yang kuat dan ternyata masuk, dia harus menerima kan seperti itu. Jadi nggak salah juga kemarin sudah memakai dalil seperti itu. Tapi nek detail ternyata bangke ternyata haram. Ya tapi apa itu kebanyakan orang-orang ahlu sunnah itu belum membahas detail sampai di situ. Mereka kebanyakan masih mengatakan boleh-boleh saja itu. Kayak laron, ini boleh-boleh saja. Sehingga kemarin tak ceritakan nih pondok-pondok sunnah bareng itu laron ini digoreng-goreng. Nah, tapi ketika aku bahas ngene nyatane tak dono dalile tentang bangke nyatane gak ono sing protes. Diam semua padahal tak sebar mari-mari itu. Diam karena apa? Karena dalilnya kuat ternyata memang bangke seperti itu haram. Jadi entung laron haram karena apa bangke alasannya. Dalilnya malah ayat Al-Qur'an dia takut dalilnya malah ayat Al-Qur'an. Hurimat alaikumul maitatu. Cuma binatang sing kena disembelih berarti olahnya Bang. Maksudnya kayak biawak atau apa? Sing kena disembelih. Lho asal dia binatang yang halal dimakan, Bul. Disembelih ya sah-sah wae, sing penting binatang yang halal dimakan, tapi nek binatang sing haram dimakan, ya ndak boleh mesti disembelih, misalnya harimau, kucing mbok sembelih, ya ndak boleh tetepan mesti disembelih kan. Nah, karena dia memang sudah diharamkan bukan dari sisi bangkainya, dari sisi apa? Dalil yang lain, yakni binatang buas, nggih. Iku haram nggih, termasuk kucing, nggih. Kuirik boleh ya haram kan ngono. Gitu. Ya. Cuk. Tapi dalil itu gini. Heeh. Memang di dalam Al-Qur'an itu kan yang berkuku bukan Heeh. Heeh. Terus. Tapi kalau kita itu merasa jijik, ya haram juga. Iku haram pribadi iku namane. Iya, tak ya termasuk haram juga. Lah nggih haram pribadi karena tidak untuk semua orang. Jadi haram pribadi di antaranya ngene, sampean kena darah tinggi. Sampean mangan wedhus itu haram untuk sampean pribadi. Itu sama seperti itu untuk pribadi nggih. Karena jijik itu jijik itu kategorinya masing-masing. Kadang sampean jijik, liyane gak jijik masalahnya. Iwak nus yo ana wong sing jijik. Tapi ana wong sing segeren. Kan ngono. Mulane karena apa iku sesuatu hobais nggih, hobais sesuatu yang menjijikkan itu kategorinya beda nggih. Menurut Imam Syafi'i menjijikkan menurut orang Arab, itu Imam Syafi'i. Tapi nek Imam Ahmad iku menjijikkan maksudnya iku segala sesuatu yang haram itu menjijikkan. Jadi kabeh sing haram menjijikkan, termasuk zina itu menjijikkan. Terusan apa iku daging babi menjijikkan, daging anjing menjijikkan, secara syariat semua yang haram itu menjijikkan iku. Menurut Imam Ahmad malah seperti itu. Tapi Imam Syafi'i menjijikkan menurut orang Arab malah ngono. Nah, utawa apa sing pas aja nih mang menjijikkan menurut masing-masing. Dene nek jijik ya wis aja dipangan kan ngono. Muga engko nek mbok pangan mutah kan ngono. Jadi jijik itu bukan kategori umum nggih, mergo gak bisa. Cuma nek kaya masalah belalang apa bekecot entung memang ada yang mengkiaskan, yakni apa
binatang yang tidak mempunyai darah mengalir disamakan dengan belalang seperti itu. Cuma karena nek kula lafate karena lafate iku belalang ning gone anu berarti ya belalang dan sejenisnya. Nggih sing pas. Sing pas belalang dan sejenisnya sesama belalang. Pokoknya masih jenis belalang, tapi ono sing mengkiaskan sing penting tidak darah mengalir sehingga dipangan kabeh kan ngono. Jadi ada jangkrik kan bawa jenisnya belalang. Ada ilmunya juga. Orang yang menghalalkan ada ilmunya juga. Cuma kula tetap mantep iku bangkai enggak haram nek kula mantep meskipun kula tetap bertoleransi bagi orang atau ulama yang mengatakan bahwa apa yang darahnya tidak mengalir diikutkan seperti belalang seperti itu. Banyak sekali kategori seperti itu. Halal haram itu seperti itu, tapi sampean kok ketika mendapatkan ilmu sampean mantepnya di mana? Nek kula pun mantep kok bekecot iku bangke pun mantep kula kan ngono. Mantep tetep gak ragu sama sekali ngono lho. Jadi sampean kudu duwe ilmune dan mantep dan tidak ragu itu baru diamalkan seperti itu. Meskipun aku ya tetep gak langsung apa iku anti dengan pendapat yang lain juga tidak. Kita itu memang harus masalah fikih itu memang harus seperti itu. Maka gak ada nas yang khusus jelas detail enggak ada dalam hal itu. Bon. Jadi dalilnya iki nggih huwallazi khalaqalakum ma fil ardi jami'a. Asal dari semua apa bejana itu boleh dipakai nggih. Terus kemudian al mas'alatul ula utai masalah kang pertama nggih. Iku istimalu aniyatid dhabi nggih, penggunaan bejana-bejana yang terbuat dari bahan emas. Wal fiddati lan perak. Jadi masalah yang pertama itu adalah permasalahan tentang menggunakan nggih bejana-bejana yang terbuat dari emas dan perak. Wa ghairihima lan selain bejana emas dan perak fi toharoti ing dalem toharoh. Ya juzu wenang nggih. Wenang itu cara basa Indonesia apa? Diperbolehkan nggih. Boleh. Ya juzu wenang apa istimalu jamil awani nggih, menggunakan semua bejana-bejana fil akli ing dalem mangan wasyurbi lan ngombe. Wasa iril istimali lan semua nggih penggunaan selain makan lan ngombe. Iku boleh kabeh. Idza kanat nalikane ana apa bejana mau iku tahiratan suci mubahatan tur bejana sing mubah. Sing oleh dipakai. Mengko ana sing gak oleh engko. Walau kanat lan senajan ana apa bejana-bejana mau iku thaminatan berharga, yakni mahal. Misalnya bejana songko permata sing regane iku mungkin ratusan juta mungkin misalnya. Iku boleh. Libaqaiha krana ketetapane bejana mau al asli ing atase hukum asal. Ya, karena bejana tadi hukum asal boleh. Maka boleh saja meskipun harganya mahal sekali boleh. Nah, alal asli wahwa utawi hukum asal iku alibah tu boleh. Jadi hukum asal bejana boleh meskipun sik mergo murah sik sego mahal, sing penting suci nggih. Dan dibolehkan secara syariat maka boleh. Ma'ada nggih selain atau kecuali ma'ada aniyatadzabi selain bejana-bejana yang terbuat dari emas wal fiddati lan perak. Emas mbek perak. Fa innahu mongko sak temene bejana-bejana sing terbuat saka emas lan perak iku yuharramu den haramake apa alaklu makan wasyurbu lan ngombe fihima ing dalem bejana emas lan perak mau khosotan secara khusus. Jadi secara khusus gak boleh makan dan minum dengan bejana emas ambek perak. Piring emas, gelas emas, piring perak, gelas perak itu haram tinggu. Ning kene keterangan duna sairil istimali. Selain nggih penggunaan yang lainnya, dinggo liyane boleh. Iki menurut iki lho nggih.
Karena menurut apa iku ning kitab takrib iku haram dienggo liyane lah bejana emas perak iku. Nggih to? Haram. Alasannya apa? Termasuk Abu Suja mengatakan haram. Dienggo ada apa wae nek emas perak haram. Karena apa alasannya? Ilate kena apa gak oleh nganggo emas perak, ilate kesombongan. Sehingga bukan hanya untuk makan dan minum, bahkan untuk ada selainnya termasuk ada celak utawa ada gelas meskipun gak dienggo ngombe, dienggo perhiasan, ditekekne lemari ngarepmu niku haram kabeh. Semua bejana dienggo wudu, dienggo icik, dienggo jeding misalnya emas iku haram. Iki menurut apa? Menurut kitab takrib, menurut Abu Suja iku haram nggih. Namun menurut kitab ini boten sing haram hanya untuk makan dan minum. Alasannya memang diharamkan di dalam hadis itu untuk makan dan minum. Nggih bukan masalah sombong, nek masalah kesombongan misalnya pakai bejana mutiara sing hargane ratusan juta misalnya, engko dadine haram. Nek alasannya kesombongan. Karena dengan apa itu bejana sing harga mahal kan menunjukkan kesombongan juga akhirnya kan. Bukan hanya emas, bahkan lebih mahal dari emas. Bejana itu ada yang lebih mahal dari emas. Itu pun boleh karena alasannya bukan kesombongan. Jadi kita harus tahu nggih, ulama yang mengatakan semua bejana itu bukan hanya untuk makan dan minum, untuk apa saja haram, nggih bejana emas mbek perak, alasannya apa? Alasannya kesombongan. Tapi alasannya yang mengatakan hanya untuk makan dan minum, alasannya hadis. Hadisnya memang mengkhususkan untuk makan dan minum. Enggak ada untuk yang lainnya, itu hanya apa? Hanya kesimpulan nggih. Dan kehati-hatian saja. Yakni karena kesombongan sehingga bukan hanya untuk makan dan minum, dienggo tempat wudu ya gak oleh, dienggo tempat adus ya gak oleh, dienggo tempat ada celak ya gak oleh, kecuali nggih ada yang menerangkan dienggo ada celak kecuali nek atas saran ahlinya yakni dokter. Mripatem nek mbok celak sing diadai emas cepet mari misalnya ngono iku baru boleh. Iku ono pendapat sampai seperti itu, ngono nggih. Jadi menurut Syafi'iyah iku haram untuk segalane, bejana emas dan perak. Tapi untuk imam yang lainnya membolehkan, untuk yang lainnya yang enggak boleh hanya untuk makan dan minum. Jadi digawe gelas, digawe piring iku hanya tidak boleh. Oke melok ndi terserah nek hadise nggih. Melok ndi terserah. Nek melok haram semuanya berarti dalam rangka hati-hati nggih. Nek ana wong sing enggak ngaramno sampean jangan menyalahkan karena apa hadise hanya untuk makan dan minum. Ngono lho enake fikih iku. Dadi nek ana wong kok duwe emas tunggu ada celak, ya coba loroi mergo apa? Dia kemungkinan berpendapat ini. Larangan yang hadis untuk makan dan minum saja ngono lho, gitu. Nah, jadi nanti akhirnya jangan saling menyalahkan gitu. Jangan saling menyalahkan. Gitu. Jadi uga kanggo untuk kitab ini dikuatkan tidak untuk semua pengamalan nggih. Dienggo wudu boleh. Mulane nggih bape mang mbok istimalu aniyat dhabi wal fiti wa wirihima fit thaharah. Dienggo wudu boleh. Ken duwe bak emas mbok wudu boleh kan ngono kok akhire. Tapi nek madzhab Syafi'i haram, enggak boleh. Ini. Heeh. Utawa kowe duwe apa iku bak cilik lah ngono nggo ijikan ngono misale. Iku boleh ning kene asal enggak untuk makan dan minum seperti itu nggih. Karena kemungkinan nek dienggo makan dan minum mungkin ya Allah alam larangane ngono ya. Tapi nek dipakai memang nek kanggo wong lanang haram iku memang ana alasane secara medis nggih. Secara medis iku berbahaya untuk kesehatan nggih untuk laki-laki. Tapi nek untuk wanita dinetralisir oleh apa? Darah haid. Jadi dia karena dia mengeluarkan darah haid itu tidak mengganggu kesehatannya wanita itu untuk emas. Tapi untuk laki-laki gak sehat, Pak. Nggare penyakit. Memakai emas itu. Semua ada alasannya. Mungkin nek dienggo mangan mbek ngombe mungkin ya ada mungkin penelitian mungkin nanti ada yang seperti itu bahaya juga mungkin untuk laki-laki juga mungkin. Seperti itu mungkin. Atau untuk semuanya nek makan minum bahaya kita enggak tahu nggih. Yang jelas ini dilarang di dalam hadis ngono. Mulane karena yang dilarang untuk makan dan minum, ya, sebagian ulama mengatakan selain untuk makan dan minum boleh. Ini masalah sombong, pakai apa wae sombong haram toh, gak harus pakai emas toh. Gitu, pakai apa wae sombong, king pakai piring sorgol warang sing piring langka, oh gak emas tapi langka kan modern gane kan larang lho. Gaya deh iki lho piring rego sak miliar misalnya kan sombong kan.
nek sombong gak usah ngenteni emas wis haram ngono lho maksude. Gak usah ngenteni gak usah ngenteni emas wis haram nek sombong ngono lho. Nah, gitu. Jadi memang semua pendapat fikih itu harus ada apa nek ngarani pembanding nggih. Sehingga nanti kadang-kadang dari sisi lain oh ternyata kuat sing iki, ternyata kuat sing mergo ono pembanding ngono lho. Nah, sedangkan selama ini kita disuguhi kitab mateng. Akhirnya wong fanatik banget mulai masyarakat awam secara umum sing krungu ngaji ku iku fanatik banget iki ngaji mbentone iki piye telek wedhus kok jare najis. Mergo gak tau krungu ngono lho. Mergo wis paten kitab fikih pokoke semua kotoran najis wis paten. Dan di situ sing nerangno gak diterangno, ada ulama pendapat begini tidak diterangkan sehingga masyarakat itu terdoktrin paten satu pendapat, satu fikih pendapat satu ulama. Sehingga iki sing berbahaya seperti itu nanti sehingga mereka akan menyalahkan orang lain ngono. Tapi nek ana pembanding enak apa ana pembanding kok iku mau. Nggih ana sing ngarani gak oleh bejana dienggo liyane makan pun gak boleh. Tapi ternyata nek alasane sombong gak harus pakai emas asal sombong wis haram kan ngono. Nah, seperti itu. Jadi sehingga nanti luas ngono lho. Orang bisa berpikir ngono lho. Dari berbagai perbandingan ono jenenge apa mang ono pembanding. Jadi ilmu memang kudu ono pembanding, ora ono pembanding yo menangan dhewe-dhewean mengko dhek kan ngono menangan dhewe. Gitu. Gitu ngono lho. Iku sing padahal ono pembanding iku ceramahe wong-wong sing ngeneki wong Wahabi biasane. Wahabi ku ngono ngene bid'ah kudune ana pembanding ngono dhek. Padahal ana pembanding justru malah ana pembanding malah ketok engko. Ana pembanding ketok endi sing pas endi sing gak malah ketok ngono. Pembanding ku memang penting. Meskipun kadang agak harus tabrakan nggih pembanding kadang-kadang hanya di apa sama benarnya hanya di atas dan di bawah saja kadang-kadang seperti itu enggak harus bertolak belakang nggih pembanding itu nggih. Kena apa oleh kanggo liyane sing gak oleh hanya makan dan minum liqouli sallallahu alaihi wasallam krana dawuh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam la tasrobu aja ngombe sapa sira kabeh yakni la tasrobu fi aniyati dzabi aja ngombe sapa sira kabeh fi aniyati dzabi ing dalem nggih bejana-bejana emas wal fiddati lan bejana-bejana perak. Wala takulu lan aja mangan sapa sira kabeh fi sihafiha ing dalem piring-piring emas perak fa innaha mongko sak temene nggih. Apa iku piring emas lan perak mau iku lahum kedue sira kabeh iku lahum kedue wong-wong musyrik yaiku mereka bukan orang Islam fid dunya ing dalem dunya walakum lan kedue sira kabeh fil akhirat ning nggone akhirat. Alasane mergo piring mbek gelas iku masih sok ben dinggo ning gone surga. Nah. Jadi piringe mbek gelasé surga iku emas mbek perak. Mulane aja mbok nggo kowe saiki, iku nggo kowe sok ben ning gone akhirat. Padha mbek pakaian sutra iku lho. Pakaian sutra wong lanang gak oleh nggo sutra, mengko sutra pakaiane wong sok ben ning akhirat. Wong nek nganggo sutra ning donya gak nganggo sutra ning akhirat seperti itu. Jadi ciri khas sing kanggo ning akhirat iku ana dinas seperti ini. Jadi somben piringnya piring emas nih akhirat itu kan. Piring emas. Alasannya ngoten dan ning hadis iki hanya itu saja wala tasrobu ambek wala takulu. Nggih. Oh gak kanggo liyane. Mungkin memang mau nek cara kula nggih, kemungkinan besar itu berbahaya untuk kesehatan karena semua larangan pasti ada mandorotnya itu pasti. Semua larangan agama itu pasti ada mandorotnya dan mungkin nek sampean mangan ning nggone emas iku nggare penyakit mungkin. Bahkan karena iki harame untuk laki-laki dan perempuan malah bahkan untuk makan nih. Makan dan minum baik laki-laki maupun perempuan. Tapi nek perhiasan kan hanya laki-laki saja sing haram. Nek makan mungkin karena langsung masuk bersama mungkin zat-zat dari emas itu yang berbahaya itu masuk bersama makanan dan minuman tersebut mungkin. Wallahu alam tapi iku hanya karanganku saja. Hanya karangan ya. Mergo wong kalungan emas nek wong lanang yo bahaya tenan, gelangan emas yo bahaya tenan secara medis. Nek secara apa? Nek secara syariat jelas kae sebagaimana sahabat pakai cincin emas kae dibuat Nabi. Mergo cincin emas iki ibaratnya sama dengan apa? Tangane dikai cincin dari api neraka, haram. Dosa gede.
karena ancamannya neraka. Wa qauluhu sallallahu alaihi wasallam lan ngendikane Nabi Muhammad SAW alladzi utawi wong yasrabu kang ngombe sapa alladzi fi aniyatil fiddati ing dalem adah apa emas. Innama angin pestine utai alladzi iku yujar jiru menuangkan sapa alladzi fi batnihi ing dalem wetenge alladzi naro jahannama ing neraka jahanam. Nah, jadi kemungkinan nek pakai emas itu berbahaya untuk dirinya sehingga apa? Berbahaya itu mendolimi diri hukumnya haram. Ujung-ujungnya itu mendolimi. Jadi hukum asal itu memang mendolimi diri sendiri maupun orang lain itu haram. Mulane wong lanang kalungan emas haram secara nas hadis, tapi ternyata ada mandoroti awake dhewe. Sama aja makan dengan emas iki. Nanti juga mandoroti awake. Dan hukumannya kayak apa? Hukumannya padha wae ngombe apa? Menuangkan ning gone wetenge neraka jahanam. Oh, padha wae ngombe neraka jahanam. Ngudi teki tok wae umup bathuke, umut bumbunane kon geni neraka diteki tok umup bumbunane. Lho iki diombe. Malah kaya apa ngono. Berarti siksaannya bukan siksaan neraka paling ringan, bukan. Termasuk neraka jahanam, neraka paling dalam termasuk. Dalam itu termasuk. Enggak boleh. Fadha mongko utawi iki kunasun nas ala tahrimil akli ngatasi harami mangan wasyur pilan ngombe. Duna sairil ismali dudu kanggo pengamalan liyane mangan ngombe. Lho. Gak kanggo pengamalan liyane mangan ngombe. Liyane boleh. Tapi ku mau lho ya, Syafi'iyah secara umum mayoritas jumhur ning Indonesia ulama Syafi'iyah kabeh haram untuk selain makan minum ya. Harus tahu. Cuwi nggih. Badalla nggih. Badalla mongko nuduhake apa iki dalil ala jawazi istimaliha ing atase oleh nggih menggunakan nggih apa bejana emas lan perak mau fit taharati ing dalem sesuci. Bonggo adah padasan misalnya boleh. Apa mang misalnya padasan ya ngono ya sing nggo wudu dipancurno ngene ya. Padasan boleh. Boleh nggo tempat wudu boleh. Padasan iki biyene saiki trimo kran-kran ngono ae. Ora ala-alane wis gak padasan lho ya. Konggone apa? Konggone toren ana krane. Iku jenenge malah ra padasan ya wisane. Padahal yo fungsine sama kok, padha mek padasan. Nek padasan atri fungsine sama lah, konggone gentong cuma dikene dikek paralon terus dikek keran modern wae. Iki biyen nek ditutupi ditojos ngono ae. Ditojos digoyekno disisikno kayu ditojosno ngono nek nutupi. Lah nek gak ngono disisikno sandal no. Wong ki biyen ninggir dikek ninggir langgar ngono ki biyen. Langgare ora ono listrik, wis pokoke asline malah asri pas aku. Asri ya, Pak. Saiki nambah canggih. Hah? Nambah canggih. Diolah kene gone kono dia paralon cukup ini. Lah iya. Nggih. Nah, jadi boleh nggih, boleh. Wa nahyu utawi larangan sik iku amun ya tanawalul ina'al khalisa. Wa nahyu utai larangan nganggo bejana emas lan perak iku amun sifate umum. Ya tanawalu mencakup apa larangan mau al ina'a ing ada al khalisa kang murni awil mumawwaha utawa wadah kang den sepuh nggih disepuh emas mek perak. Bidabi kelawan sepuh bidabi kelawan emas awil fidati utawa perak. Jadi larangannya umum. Baik iku mas murni, piring mas murni atau piring sing disepuh emas utawa disepuh perak, tetap haram. Namun ono sing mengatakan nggih, termasuk apa iku termasuk Ibnu Hajar iku mengatakan nek disepuhe iku sedikit sekali sehingga ketika dibakar tidak bisa
memisahkan antara emas dan bendanya tersebut, tidak bisa memisahkan ketok nampak, gak iso mencair memisah, maka masih boleh. Itu menurut Imam Ibnu Hajar. Jadi dipanasi nganggo geni. Apa itu standarnya dipanasi nganggo geni, gak dipanasi nganggo benda sing apa alat canggih saiki untuk memisahkan emas ambek benda liyane gak. Karena nek nganggo alat sing saiki sithik kaya apa iso dipisahno. Tapi standarne Imam Ibnu Hajar pakai api. Nek dipanasno api kok gak iso memisahno, berarti masih boleh. Mungkin saking tipise mungkin boleh. Tapi sing umum ndak iki nek cara aku ya tipis ora usah disepuh emas. Wong iki wis dilarang kok. Nek sengaja ditepuh gak oleh. Nek nambal ditambal perak itu boleh ditambal. Tunggale iku lho. Tunggale baju. Baju apa? Baju sutra nggih Pak nggih. Baju sutra iku nek sobek, bajune Rasulullah kan sobek ditambal baju biasa sobek ditambal sutra oleh. Tapi nek jarak gawe baju tre dikombinasi tambal-tambalan tapi nganggo sutra haram gak boleh. Sing boleh ku memang menambal sesuatu yang rusak. Ngono lho, ora kok terus saiki iki kan gak murni tambal-tambalan. Yo sing kuwi jarak iku gak boleh. Tunggale iki gak murni iki campuran, digawe campuran, gawean. Sing boleh iku rusak ditambal gitu loh. Jadi meskipun sutra sik murni, sik gak murni sebenarnya angger baju sutra haram. Asline ngono. Kecuali tambalan. Tambalan nek tambalan modifikasi jarakan ya beda, bukan tambalan. Jadi tambalan memang tambalan rusak ditambal itu boleh. Wong saiki kan gak ikan tambalan. Oh sing saisih sutra saisih gak kan gak apa-apa ngono. Utawa lengene tok sutra. Lah iki piye iku jenenge utawa digawe slerete ngene digawe sutra, iku jenenge wis gawe baju sutra gitu. Akal-akalan gitu hiasan. Ndak seperti itu. Yang boleh itu contohnya dari Nabi tambalan. Sebagaimana tak apa itu bejanane Nabi sing pecah ditambal perak itu bejana pecah ditambal. Oh gak kon jarak gawe bejana terus dimodifikasi perak bukan ngono lho. Enggak boleh seperti itu nggih. Umum nggih, sifatnya umum. Nek cara kula wis gak usah disepuh-sepuhan, pokoknya haram ya wis selesai, gak usah repot-repot. Tapi ada pendapat termasuk Ibnu Hajar, kuat juga pendapat ini, pendapat ulama nggih. Nah, boleh asal sepuhane iku tipis dan tidak bisa dipisahkan dengan api. Itu boleh. Jadi baik mau apa iku emas murni utawa disepuh dengan emas utawa perak awil ladzi utawa bejana yang fihi tetep ing dalam bejana mau apa seun suwiji minadzabi saking emas wal lan perak utawa bejana sing memang dibuat ana emase utawa ana perake sengaja dibuat bukan nambal lho nggih sengaja dibuat itu juga tidak boleh. Sama saja mau loh baju sutra sengaja dibuat dengan tambalan-tambalan sutra sengaja dibuat bukan nambal itu juga haram. Jadi hukumnya seperti itu nggih. Jadi masalah emas tapi untuk kita namanya pembahasan ilmu nek kita gak ngarah to mosok apa nganggo piring emas duit lu sak pira. Tapi ilmu ya tetep kudu dibahas ngono. Sapa ora sampean somben dadi saudagar kaya sugih, moro-moro ana piring emas melet. Nek sampean gak roh ilmune kan sampean tuku, nek sampean roh ilmune kan gak dituku ngono lho. Nggih. Wallahu taala alam samonten mawon nggih, mergo iki wis dalu 8:30 nggih. Nahwune dibaca nggih. Karena sing teko akeh nahwune dibaca ya mesti sithik-sithik ya. Nah, ngono wae nggih. Wallahu taala alam. Iki bareng wis nggugupi iki piye. Wallahu taala alam subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.